Kaisa koklop sanai chini hukbarni koklop. Bolong rajani nokthai chini borokni tongthai. Bofang wafang bai khopjak bathai bubar bai mochangjak. Hapong chuk rumjagago yalala garing tongo yaksi agara hapong pilala maikumun kurmulala. Hadukdari ri muipidong jubur sobai thai buthuk buthuk. Warna wasungbai muiping pinglajak bidi maimutum khengjak. Garing tola gotoi sasiriri gagak ma pungjak khorang. Nokha talpila lambi berigoi dangdo sumoini khorang. Hukbar kupulung bathai wathai rok gerok jak goira gori pantikaliya siping bophango dubui dubui khe siyari. Huksung kori maimung berajak khampalai khagoi khachijak. Yaksi agara mairajak kuksu dari dari khe thumjak. Hala panjara mosor thai chakjak khulpang porongoi pekjak. Warok sikon bai nokhai yalaluk mokam thai kuluk kuluk. Maitang chobli maimi buituk bai gerok jak goira gori nokbui nokbui rok maimung kupulung munijak wari wari hambai jotono.